Hi loves, welcome. If you like to see how I went from this short fussy hair to this juicy beautiful coily braids, then keep watching. So I am using one of the local hair extensions in Nigeria. It's called Naomi, and I cut it into four equal parts. So I cut it twice into four equal parts, then we stretched out the ends to make it taper so that it doesn't unravel and it doesn't look blunt. Combed it out after separating it like this, and it is set and ready to go. So in case anyone wants to ask me in the comment section, in Nigeria we call this cut four because the hair extension is cut into four equal pieces, but you cut twice. And then I pulled it. The braiding gel I will be using for her lines is Shine and Jam. So you can see her hair here. I'm not going to use any heat. We are just going to braid it like that. I didn't apply gel to all of her hair itself, just on the line, not even everywhere, because her scalp, the line was just so neat and clean. Like it was kind of a challenge, not a challenge, it was more difficult than longer hair, of course, to make the sections and let it stay that way, because sometimes when you take your hands off, the line covers completely and you'll be looking for here's my line. So that's one of the challenges of making this hair, but it was a sweet challenge because we came out with something that was really really beautiful. Everybody was just complimenting the hair. The coils are wonderful. And then for the coily part, I saw this new technique from Joyce Art. Joyce Art is a hairstyle YouTuber, and this is the first time I tried it and it came out beautifully. You do not need flexi rod, you don't need strings of Brazilian wool or any thread. You make this without using anything, just your hands. So if you're in a tight place where you can't get equipment or tools to use to coil your hair, you just have hot water, then you are good to go. You can even coil your own braids like using the technique we used here. If you just all of a sudden need to change your style, but you don't have like flexi rods, you don't have anything, but of course you can heat hot water, you can absolutely change your hair, and it is beautiful and really really coily, very nice. So you're going to see that towards the end of the hair, because that's after we have braided our hair. So I still tried to make this hair invisible pattern so that it doesn't hurt her so much, because the tension of trying to grab the hair itself is going to be both stressful on the stylist and on the client too. So I still tried to make it not less braid, but I think if you make the single, you know, the normal box braids we make with knots, right, it is going to be faster and it is going to be easier on the stylist, but it is going to be more painful for the client. So I just, you know, we give our best, and I'm just going to let you watch. This video is packed with so many things, like it's a good one. If you like anything about the video, please do not skip the ads as you watch, so that we can get something back from the video. And if you share the video or even just leave a thumbs up, it encourages us, and I bless you for that. May God bless you. So I'm just at this point going to let you watch. If you have any question, do not hesitate to leave it in the comment section, and I promise you I'll get back to you. And enjoy. Silence aimé, à se promettre l'éternité. Si l'on vivait ivre d'amour, comme dans les contes et les histoires. Si l'on laissait couler les jours, en profitant de chaque pas, malgré nos douleurs et nos craintes, en se serrant fort dans les bras. Si l'on s'aimait, encore une fois. Si l'on s'aimait, comme autrefois. Oh,
auparavant. Pourquoi nous on ne pourrait pas se regarder droit dans les yeux sans douter un instant et croire que le temps est notre ami et pas celui qui nous sépare. Que l'on pourrait vivre sans vie dans l'aventure de notre histoire. Si l'on s'aimait encore une fois, si l'on s'aimait comme autrefois. Si l'on s'aimait à se promettre l'éternité, si l'on vivait ivre d'amour comme dans les contes et les histoires, si l'on laissait couler les jours en profitant de chaque pas, malgré nos douleurs et nos craintes, en se serrant fort dans les bras. Si l'on s'aimait encore une fois, si l'on s'aimait comme autrefois. Avant, pourquoi nous on ne pourrait pas se regarder droit dans les yeux sans douter un instant et croire que le temps est notre ami et pas celui qui nous sépare. Que l'on pourrait vivre sans vie dans l'aventure de notre histoire. Si l'on s'aimait encore une fois, si l'on s'aimait comme autrefois.
sans s'aimer, à se promettre l'éternité. Si l'on vivait ivre d'amour, comme dans les contes et les histoires. Si l'on laissait couler les jours, en profitant de chaque pas, malgré nos douleurs et nos craintes, en se serrant fort dans les bras. Si l'on s'aimait, encore une fois. Si l'on s'aimait. Avant, pourquoi nous on ne pourrait pas se regarder droit dans les yeux sans douter un instant et croire que le temps est notre ami et pas celui qui nous sépare, que l'on pourrait vivre sans vie dans l'aventure de notre histoire. Si l'on s'aimait encore une fois, si l'on s'aimait comme autrefois. Si l'on s'aimait, à se promettre l'éternité. Si l'on vivait ivre d'amour, comme dans les contes et les histoires. Si l'on laissait couler les jours, en profitant de chaque pas, malgré nos douleurs et nos craintes, en se serrant fort dans les bras. Si l'on s'aimait encore une fois. Si l'on s'aimait comme autrefois. Avant, pourquoi nous on ne pourrait pas se regarder droit dans les yeux sans douter un instant et croire que le temps est notre ami et pas celui qui nous sépare, que l'on pourrait vivre sans vie dans l'aventure de notre histoire. Si l'on s'aimait encore une fois, si l'on s'aimait comme autrefois.
s'aimait comme autrefois. Si on s'aimait encore une fois. Si l'on s'aimait à se promettre l'éternité, si l'on vivait ivre d'amour comme dans les contes et des histoires, si l'on laissait couler les jours en profitant de chaque pas, malgré nos douleurs et nos craintes, en se serrant fort dans les bras. Si l'on s'aimait encore une fois, si l'on s'aimait comme autrefois. Faire avant, pourquoi nous on ne pourrait pas se regarder droit dans les yeux sans douter un instant et croire que le temps est notre ami et pas celui qui nous sépare, que l'on pourrait vivre sans vie dans l'aventure de notre histoire. Si